Hercules! Ti napalabas, pinatgan ni Reyna Mangmangkik, tikid daw ni Baket Angkik amang ngagas, ngagsubli kumanday to'y iti kinabalasang, tapno makadennanan ni Prinsipe Oscar. Napasamak nga rod tikid daw na, kat maragsakan ni Prinsipe Oscar, gaputa kasangsangonan ti babae nga adday ti sarming, ti Baket amang ngagas. Kabayatan na, agturong mayat da Hercules iti pagarian da Prinsipe Oscar. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Ing grande akalaysa. Dito'y drama tayo, Hercules! Ho! Ho! Hercules! Kung natin nakasaritak at tumatayab, asurutan ta kano daytoy adalan. Kalpasan na, agpakan nawan ta. Kalpasan na, agpakan nigid ta. Kalpasan na, agpadayatan to. Kat magdagtan ti palasyo da Prinsipe Oscar. Sige, agpatuloy tang arudan, nimpa. Wan, Hercules! Agsardeng tayong tulaangan, no adda makita tayo akarayan. Tapay naman tato'y kabalyo. Sige! Hey! Hey! Ya! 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 Kabalyo! Agarab kanto, no adda malabsan tayo aruot. Kan uminom kanto pay, no adda malabsan tayo akarayan. Ya! Ya! Mabisin na talaga ti kabalyo, Hercules! Uwan nga ron nimpa. Isu abay-bay antang agarab. Hercules! Malagip ko ni Encantada diwan. Anak kapupok itinasip ngat alugar. Nimpa. Sikat ti mabalin ang makaispalkan ko ana. Uwan nimpa. Kalpasan da ito'y amisyon ta. Padasan ta nga ispalan ni Encantada diwan. Sana mapatay ni Reyna Mangmangkik ni Encantada diwan. No addaman matay. Awan sa bali. No dinibruha Mangmangkik. Husto ka, nimpa. Palpasan ta pa'y timisyon ta dito'y. Sakbay nga aggunay ta. Wan, Hercules! Adda oras titunggal pagtang! Husto ka, nimpa. Apay ang nagangin. Sa bali ti angin na. Ay, kaslagay ay ayam dito'y ayan ko. Lakay ang magpagpaga! Anya day jaya boses. Lakay ang mamagpagakunak! Sino ka? Apay adi ka makita. Saan ang anas ka ngagpakita paykan ka? Anya ti kasapulam. Sika, ti mamagpagay ti palasyo ni Ari Donato. Ing kabagaan dagiti soldados, nga ilukat dati kang runaan ari daw ti pagarian. No aramidem dayta, agbalin ka baro. Maysa anataer abaro. Kat agbyag ka naragsak, iti sidong timay sa anapintas abalasang. Anya? Ibaon ka amang ibagay ti Ari. Apalukatan na ti kang runaan ari daw, iti pagarian. Iti anya agapo. Tapno sumrag, dagiti mangpasag, kadagiti amin nga gindag, iti pagarian. Iti anya agapo. Ang mapasag dagiti agindag. Tapno siya kundag turay, iti dayta pagarian. Amin na pagarian, tagikwag.
iti anyaga po, asika ti agturay, iti amin na pagaryan. Di kan saludsod pa'y! Lakay amang magbaga. Agtungpal ka iti bagak. Anya ti William, matay ka, no di ka agtungpal kanyak. Wano, agbalin ka amay sa nataer abaro. Kat makaasawa kanto iti napintas abalasang. No lakit agtungpal ka kanyak. No asino ka man, agtungpalak iti imbagam. Itamat lang, mapanak ije palasyo ni Ari Donataw. Nasayaat, no kayat mo, agbalin ka itan amay sa nataer abaro. Saanen, diyak kalikaguman ti agbalin ang nataer abaraw. Idi baruak, talaga ang nataerak. Lakaya kaon, kat dayta ti agdadata kinapudnaw. Asaan ang mabaliwan? Sige, ingkangarudan iti pagarian ni Ari Donato. Wan, agtungpalak iti imbagam. Nga mabalin ka de, amaamuan no asino ka. Amak nga Ari, aapay kastoy ti marikriknak. Agkabakabaak. Anak ko, prinsesa. Kumusta nga tan ni Prinsipe Oscar? Danimfa, ken Hercules. At dabilag ni Hercules. Isu amamati agawan ti dakas amapasama kadakuhada. Sapay ko matakasta, amak nga Ari. Sige, rumwarak dito'y palasyo. Takasaritag dagiti amin na soldados, tadublienda ti agbantay. Amak nga Ari. Agtalinaid ka laeng dito'y palasyo, anak ko a prinsesa. Sige, Pai! Partakang pa'y di kabalyon, Prinsipe Oscar! Ya! Ya! Kasta! Kat si aarako pakmatkan ka! Kasta! Arako panak! Tapno di ka matnag! Wan, Prinsipe Oscar! Ya! Ya! Komandante, agridam kayo. Di kay agbaybaya. Agbantay kayo anaimbag. Wan, madaydayaw nga Ari. Manipo dita, nasken akanayon kayo nga alerto. Tapno awanen ti asino man nakabusor ang makastrek dito'y pagarian. Wan, madaydayaw nga Ari. Diyak kayat nga damatangran nga uray asino kada kayo nga agindeg dito'y pagarian. Amumi na ito, madaydayaw nga Ari. Isu nga amin kami, aman nakigubat dito'y pagarian yo. Katipos tami tibiyag mi, tapno maprotektaran da kayo. Agtitinulong tayo amin, komandante, para iti pagsayaatan ti pagarian. Prinsipe Oscar! Matanawagan dan ti pagarian ni Ari Donato. Sa dino day ta pagarian? Pagsardengam ti kabalyom. Oh! Oh! Dumsat. Sige, umuna. Op! Oh my God. Igamak ta imam, tapno di ka matnag. Ay ayatek adayag. Agyamanan, ay ayatek a Prinsipe Oscar. Op! Op! Oh my God! Mapanta iti dayjay abanda, patgak a Prinsipe. Tapno matanawagan ta na imbag ti pagarian. Sige, mapantangarod iti dayta apaset. Kitam, Prinsipe Oscar. Matanawagan ta na imbag ti intero a pagarian. Naglawa, saan ka di? Huwan ngagpaiso.
naglawa a pagarian. Di tanto ang pagarian ti pagkalaysaan ta. Ket datanto ti agturay iti dayta ang pagarian. Magustuak day tang imbagam, ay ayatek adayag. Ay, ayatan ka, Prinsipe Oscar. Kasta akmet, patgag a prinsesa. Ketita, rauten tayo ti pagarian ni Ari Donato. Ket si ka mismo ti mangpatay iti prinsesa nga anak ti Ari. Agdong palak ay ayatek adayag. Pasagag ti prinsesa, babaan iti espadak. Kasta, patgak a prinsipe. Agtungpal ka. Tapno agragsak ta iti odina. Agnanayon aragsak ti katukad ti amin nga aramidan ta ita. Bilinak dagiti amin anarurungsot nga ayop. Kat sumabat da kadata iti pagarayan. Iso dati kakadunga ta amang pasag kadagiti amin nga agindan. No kasta, mapantan, patgag adayag. Aggunaytan, di ta agsayang iti oras. Agyamanak. Nakainom matlangan ti kabalyota, Nimpa. Oray siya, iminumakmat. Pagaraban tapay nga umuna ti kabalyo. Tapno adda pamigsana at tumaray. Nifa! Ha? Lalaki at tumatayab? Apay? Nangko, tisaritaan da Oscar. Kanti kadwa na anapintas a babae. Rauten dati pagarian ni Ari Donato. Anya? Nimpa. Anya ti kayat asawan ti oniday ta at tumatayab. Ita Prinsipe Oscar. Rauten da kano ti pagarian ni Ari Donato. Anya? Lalaki at tumatayab. Sigurado ka kadi, hindi kastaan ang ngag mo. Kan, sa dino tinakakitaan ka ni Prinsipe Oscar. At daida ni Prinsipe Oscar, iti akin abagatan abasat, Nimfa. Iti ayan ti babae ang nagpintas. Ha? Babae ang nagpintas? Asino? Nangko, ti imbalikas ni Prinsipe Oscar, anagan ti babae. Angelina. Angelina? Wen, ingkayon, katlapdan nyo ida, amang raot iti pagarian. Wen, lalaki at tumatayab. Katagyaman iti dayta nga impormasyon. Sige, innakon, katagbalinak nga ispya kada kayo. Agyaman kami unay, gayam at tumatayab. Hercules! Saan nga iti palasyo ti ayan ni Prinsipe Oscar? No di kat ada iti ayan ti may sabalasang ngagnagan iti Angelina. No kasta, mapantay ti ayanda. Ya! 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 Di ta makita ni Prinsipe Oscar, Nimpa. Masalaw tayo! Ya! Hercules! Ya! Ya! Apo are, ibalakad ko, nga agtalinaad ko ma, ang nakarikab ti kang runaan ari daw ti pagarian, at dadumtang apaggad. Anya ti kayat mo asawen, mamagbaga. Di kay kumagtakta, Apo are, ibalo na tiyo ti amin na pagserkan di ti pagarian, tapno saan ang makastrak ti kabusor. Ha? Agtungpal kayon, Apo are. Sige, mamagbaga. Matungpal. Soldado! Apo are. Ano ti bagayo, Apo are? Ayabam dagiti pada masoldado. Ket ibalunetyo amin na pagserkan diti palasyo.
Tapno awan ti sino man na makastrag, manipod iti ruwar ti palasyo. Madagdagos, Apo Ari. Apay dagita nga ayop. Nagaduda, amak nga ari. Daytoy kaditi gapuna, anak ko na ti mamagbaga, nga ibalo na ti amin apagsarkan. Amak nga ari. Dagiti ayop. Talaga adito'y ti pagturungan da. Kas matanawagan ta dito'y kangatuan apasad ti palasyo. Naggapuan dagita nga ayop. Wan nga agpaiso, amak nga ari. Dagita ka di ti mangraot kada tayo. Amak nga ari. Pinagunidan ti trompeta ti palasyo. Mangipasimudaag nga adapagad. Amak nga ari. Sige, patgak a prinsipe. Ipukaw mo iti gwardya. Nga ilukat dato'y kang runaan ari daw. Tapno makastrek tayo. Ilukat yu to'y kang runaan ari daw. Ket sumrek kami. Ipukaw mo asika ni Prinsipe Oscar. Siyak ni Prinsipe Oscar. Bilbilinan kayo amang ilukat iti ridaw. Ket sumrek kami. Sige, ulitan manan nga ipukaw patgak a prinsipe. Siyak ni Prinsipe Oscar. Bilinan kayo, gwardya. Ilukat yu to'y ridaw. Ta sumrek kami. Apo Prinsesa, Apo Ari. Agyamanak, tanasarakan kayo. Adda kayo gayam dito'y akin nga to apasat ti palasyo. Soldado, ano yati bagam? Takas lamadanagan ka. Apo Ari, ni Prinsipe Oscar. Adda iti ruwar to'y palasyo. Ha? Ni Prinsipe Oscar? Wan, Apo Prinsesa. Di lukat ti kang runaan na ridaw. Gaputa agdua-dua kami. Adda kadwa na ang nagdudumang ayop. No kasta, kakadwa na dagijay nga ay ayop. Wan, Apo Prinsesa. Nagrurungsot nga ayop dagijay. Anya ti aramidan mi, Apo Ari. Ilukat mi kadi ti pagsarkan dito'y palasyo. Wan soldado, intan, kat siya kun amismo ti mangilukat iti pagsarkan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwan na denggan tituloy ti makalawas sa serye tayo anapauluan. Ing grande akalaysa, dito'y drama tayo, Hercules. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basi. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Hercules. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.